meaning of cacao. Meaning of cacao. Yeah. The meaning. Well, cocoa is, what can I say? Cocoa is one of the trees that nature has made to help us, the farmers, because in truly we cannot actually defile it, but God knew why He created that tree, that it is natural, it is helping us, the farmer. Without cocoa, that is our life product, which is reducing our poverty. Pero realmente yo cuando ya empecé a estudiar arqueología, cuando vine a Palenque, luego acá a Comalcalco, tuve la oportunidad de probar ya lo que es realmente el cacao bien, la bebida. Y fue para mí algo pues nuevo, novedoso, o sea, jamás había yo sentido esos sabores, esa experiencia que tuve hasta que obviamente llegué aquí. J'ai eu la chance dans ma famille, on avait une tante qui habitait en Côte d'Ivoire et j'y étais quand j'étais assez jeune et je me souviens encore très bien de cette sensation d'avoir goûté la fève de cacao sortie de la cabosse avec la pulpe autour et cette note de bonbon acidulé qui m'est restée très présente. Ni cacao, tu oniho ni no shibilba kahaniho tani kahlaba, ni cacao ba ahni chichka asika taking to takadoko. I can see my father when he started this, why he had to put in so much effort, so much time into this, because it's not something that's you grow it and it will grow by itself. You just have to continuously maintain the cacao. Mi madre tenía una verdadera pasión por el chocolate, pero siempre era el amargo también. Entonces siempre decía, un chocolatito, voy a comprarme. Y la pescábamos yendo a una chocolatería extraordinaria que está aquí en Coyoacán. Ese es un recuerdo de infancia porque ella los escondía. Es decir, quedaban como tesoros. Darnos uno era realmente algo muy especial. Tomó chocolate hasta el día que murió. Cocoa to me is, I look cocoa as a treasure. I know cocoa gives energy to people and, you know, gives some other proteins in people's body. Je dirais, je trouve le cacao un produit absolument fantastique parce que c'est un produit extrêmement complexe. Donc au niveau couleur, au niveau potentiel aromatique, au niveau colorimétrique. En plus, je dirais très peu des possibilités du cacao. With cocoa, there are so many things that cocoa produces. Es un cultivo que te ayuda a sobrevivir, es como la vaquita del pobre. Siempre vas a sacar un beneficio, no solamente porque puedes alimentar, sino porque allí vas a tener salud. El cacao tiene muchas cosas que son maravillosas. Cacao can improve the life of the farmer. There are very interesting crop, not only the income for the farmer and also in the environment. Cacao is wish fulfillment because there's almost nothing in this world that you can take a fruit off a tree and turn it into something so incredibly valuable and so incredibly important in the lives of so many people. So for me, cacao is sort of like a dream that comes true for people every day all around the world. Siempre mi corazón ha estado con los árboles, entonces tratar de entender todos esos factores que intervienen en la decisión de cómo manejar y diseñar tu sombra en este cacao tal ha sido como la pasión en la que yo he tenido. I didn't choose it. It's the world of cocoa and chocolate that chose me somehow. And yeah, and I found it impressive. So, and then the day that you meet your first farmer, it's a drug. You get dependent, you will never forget it, you need always to go back there. A mi una de les coses que m'ha fet més gràcia és fermentar una pila de cacao xapaneco per telèfon. I al final va quedar bé i tot això, que és el que em va sorprendre encara més, perquè no he anat mai als països del cacau i en canvi he fermentat per telèfon, que ja és l'últim que pot passar. And when you tell people that you're working for cocoa or chocolate company, they always think of happy thing, happy thought. Es la forma en cómo me he ido desarrollando profesionalmente, pero además de eso es un cultivo al que le he ido tomando un cariño muy especial. Bagi saya, kakao, nggih, sangat penting
Bagi saya, apalagi saya di sini bekerja di pabrik kakao. Jadi bagaimanapun kakao idola saya. I hope that until maybe until I'm died, I still work on cocoa and also still can consume a chocolate. Esas dos coses que jo sempre vaig que volia ser molt fotut, ser al·lèrgic a xocolata. Pots ser al·lèrgic al que vulguis, però xocolata... que més hi ha? Cocoa to me is something that cannot be separated.